Ujar di dalam kitab, sahabat-sahabat berkata itu, jikalau kamu, niscaya tidak ada yang menghalang antara hati kamu dengan alam malakut, alam gaib, artinya di balik kasyaf. Lamun tahu, jadi apabila urang nang sudah dibari kasyaf, berarti siapa aja itu kada kasyaf. Ini kasyaf nang bujur-bujur dibukakan, bukan anwar daripada ibadah. Kalau cahaya dari ibadah itu lain, lain pada kasyaf. Itu buah ibadat, buah ibadat lain tah. Kalau kasyaf nang disebut cahaya dari ibadat, hasil dari ibadat, nah itu bisa membahayakan kepada ampunnya, bisa menimbulkan ujub. Tapi kalau nang bujur-bujur dari tahu, itu kasyafnya asli, kada dikhawatirkan ujub. Itu perbedaan antara dua kasyaf. Kalau betul, kalau ada yang menghijab antara hati kita dengan alam malakut, alam gaib. Arti alam malakut nang kada sampai mata panca indera ke sana, menambus. Itu gawian Allah Ta'ala itu. Tuh kita berusaha. Nang mambukakan hijab nitu Allah ampun ulahan. Usaha kita talipun kalau diambil di dalam ayat wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, termasuk jua adalah ulahan Allah jua jumlahnya. Nah, di situ kita menyisir-nyisir, tapi kita apa bujur kata cirinya bujur, kasyaf dibari daripada hal kawan kasyaf daripada nur amal. Kasyaf nur amal seperti membaca ya alimal ghaibi wasyahadah, atau seperti mengurangi makan, mengurangi guring, ya kan? Daripada kalau hasil dari amalan-amalan itu kasyaf bisa berbahaya karena menyebabkan ujub. Tapi kalau kasyaf yang timbul dari tidak ada di aman dari segala bahaya. Yang paling bagus ujar sidin taubat dan istighfar. Sebelum mati diberi Tuhan taufik hidayah menggunakan perkataan dengan mengucap istighfar, itulah urang nang untung, itulah urang nang bisi kawal saling nyamanan di kubur selama di kubur baluman padang mahsyar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ujar guru-guru dalam kitab, paling nyaman babacaan lebih nyaman daripada maangkat ulin. Kalau ulin diangkat sebatang barat, kalau astagfirullah, astagfirullah, ampul aja, ringan aja, ringan aja. Cuma nang ringan ini ujar dalam kitab jangan dianggap enteng. Kalau yang ringan dianggap enteng, kada manggawinya. Dianggapnya sepeler aja. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Apalagi di tengah malam jam 12 ke atas, maka dipuji Tuhan urang nang istighfar. Wabil ashar hum yastaghfirun. Wabil ashar hum yastaghfirun. Ini kesempatan kita. Siapa kita? Ghaffarun zalumun. Siapa Tuhan? Syakirun syakurun. Jadi man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa kenal siapa inya, siapa Tuhannya, siapa Tuhan, siapa inya. Jangan kita jadi Tuhan. Itu aja. Kita tetap kita, Tuhan tetap Tuhan, jangan jadi Tuhan. Yadhunnuna bi khairan wa ma bi min khairin walakinnani abdun zalumun kama tadri. Makhluk ini mulai di langit sampai ka bumi mangira ulun nang bagus. Tatapi ulun yakin dengan nas Al-Quran bahwa ulun ini kada bisi kabaikan, hanya ulun ni kafar dan zalum. Kama tadri, bagaimana pian manyataakan dalam Al-Quran, innal insana la zalumun kafar. Cap dari Allah Ta'ala. Cap dari Allah Ta'ala. Pabila manusia zalum, pabila manusia kafar. Lamunnya Allah itu nang syakir, lamunnya Allah itu nang syakur. Nah, terserah ya lagi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kata-kata astagfirullah itu adalah menunjukkan halnya di hati orang itu khauf, takut. Jadi kalau takut, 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 khauf, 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 dibaca aja atau dibacaakan, dilajarakan aja. Apa kalimatnya orang khauf? Kata-kata orang takutan, ulun minta ampun, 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 angkat tangan. Kan itu kalau halnya kan angkat tangan, muntungnya ampun, ampun. Jadi astagfirullah itu menunjukkan orang takutan. Apabila banyak istighfar, berarti banyak khaufnya. Karena yang di luar ini bukti nang di dalam. Nang di luar bukti nang di dalam. Adapun kata-kata salawat itu kata-kata orang minta sayangi, minta sayangi. Jadi kata-kata minta sayangi berarti masih percaya Tuhan itu menyayangi, mau aja menyayangi. Itulah disebutkan kata-kata yang menunjukkan hal di hatinya sifat roja. Jadi roja itu adalah di antara tandanya orang hatinya roja, salawat. Di antara tandanya orang khauf, astagfirullah, atau nang lain daripada kalimatnya. Maka disuruh kita ini mesti sama antara roja dan khauf. Terkecuali sesudah ada ciri-ciri mati. Kalau sudah ciri-ciri mati ada, tajua khauf itu tajua, roja aja 100%. Terutama orang nang anum-anuman, maka nang dibanyaki ujar sidin itu napa? Khauf, istighfar dibanyaki. Jadi kalau orang anum banyak-banyak astagfirullah dari salawat. Kalau orang nang sudah sedang umurnya, sama-sama salawat lawan istighfar itu supaya seimbang. Ya ka 1000 astagfirullah, 1000 sallallahu ala Muhammad. Seimbang. Jadi supaya ban nang di sebelah kanan, ban sebelah kiri rata. Jadi nang manyupir lawan nang babuat di jadi panumpang kada tamereng duduk. Sebab sama, 1000, 1000, 100, 100. Sekali, sekali. Kalau handak astagfirullahnya sekali, salawat sekali, ai jua. Ai jua. Nya terserah aja tadi, cuma lamun di dalam perkataan tadi, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran, nang pambanyaknya. Siapa di zaman sekarang nang paling banyak mengucap istighfar? Itu nang untung. Nang membaca istighfar siapa nang paling banyak di zaman sekarang? Itu nang paling untung. Ya, zaman sekarang ini kan zaman tahun berapa nih? 1417. Siapa seluruh dunia nang pambanyaknya muntung baca istighfar? Nah itu, maka kita kada tahu siapa orangnya. Mun mengaku aku nang pambanyaknya, salah pula. Al-bayyinah alal mudda'i. Apabila orang mengaku, mesti kena dipinta orang napa? Alasan. Munnya kada ada alasannya, siksa tuh. Siksa. Apalagi tengah malam jam 12 ke atas, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini bicara bacaan muntung nang menunjukkan khauf dan roja. Terserah. Kalau nang anum, banyaki istighfar dari salawat. Kalau nang sudah sedang umur, sama-sama salawat istighfar hitungannya. Kalau nang sudah parak mati banar, salawat aja, artinya roja aja nang banyak-banyak lagi. Nang kaitu peraturan sudah. Mun sudah peraturan kaitu, kita tuh pada bertawadu lagi, barandah diri, artinya manurut aja. Karena arti takabur itu kada maasi nang banar. Nang bujur tuh kada diasinya, sombong ngarannya. Barang tabujur kada diasinya, sombong ngarannya. Itu orang ini bujur sudah nih. Kalau dikancang-kancang sudah ittifaq sudah di dalam kitab kita semacam sebaharian sudah kaitu. Ujar di dalam kitab, sahabat-sahabat berkata itu, jikalau kamu tawaduknya bujur, jikalau kamu tawaduknya bujur, niscaya tidak ada yang menghalang antara hati kamu dengan alam malakut, alam gaib. Artinya diberi kasyaf. Lamun tawaduknya sudah bujur. Jadi apabila urang nang sudah dibari kasyaf, berarti urang tu tawaduknya bujur. Siapa aja itu. Munnya balum bujur tawaduknya, kada kasyaf. Ini kasyaf nang bujur-bujur dibukaakan, bukan anwar daripada ibadat. Kalau cahaya dari ibadat, itu lain. Lain pada kasyaf. Itu buah ibadat. Buah ibadat. Lain tah. Kalau kasyaf nang disebut cahaya dari ibadat, hasil dari ibadat, nah itu bisa membahayaakan kepada ampunnya, bisa menimbulakan ujub. Tapi kalau nang bujur-bujur dari tawadu tadi, dari sifat daripada hal tawadu, bukan daripada ibadah, itu kasyafnya asli, kada dikhawatirkan ujub. Itu perbedaan antara dua kasyaf. Kalau betul tawadunya, tidak ada yang menghijab antara hati kita dengan alam malakut, alam gaib. Arti alam malakut nang kada sampai mata panca indera ke sana, menambus. Itu gawian Allah Ta'ala itu. Tawadunya itu kita berusaha. Nang mambukakan hijab nitu Allah ampun ulahan. Usaha kita tadi pun kalau diambil di dalam ayat wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, termasuk jua adalah ulahan Allah jua jumlahnya. Nah, di situ kita menyisir-nyisir, tapi kita apa bujur kata wajah aku kada? Nang ngaran ilmu manapaat itu limbahnya dapat lalu batunduk. Artinya hati itu nah, apabila dapat ilmu batunduk, tawadu, batunduk. Itu ngaran manapaat ilmunya, itu nang ngaran ilmu nang mawaris khasyah. Nang ilmu nini datu kita tah nang kaitu. Pabila kita ada jua bisi ilmu mawarisi akan aman, bukan khasyah, marasi rasa aman, sombong lalu, sudah kita tu durhaka lawan nini datu bahari. Uquq lawan mereka. Mereka tambah ilmu, tambah tawadu. Kita umpamanya kada, umpamanya berarti sudah lain pada urang bahari. Urang bahari itu mencari ilmu nang supaya jurusan menutup pintu sombong. Kalau kita menuntut ilmu jurusan cagar membukaakan bahkan mencari kesombongan, lain pada urang tuha-tuha bahari sudah. Kalau urang tuha bahari bakaramat, kita bakarni. Nang kada bakaramat bangga pulang. Disebut dalam kitab, kalu urang tuha kita ka Makkah, tawaf, sa'i, bacukur, umroh. Ka Makkah, tawaf kudum, sa'i, ya kah? Wukuf di Arafah, cukur melontar, tuntung. Apa? Bulik ke Makkah, tawaf, tawaf rukun, tuntung. Lalu kita ni cuma di sini aja beranai. Apakah kita sudah tawaf atau balum? Lalu marasa sorang sudah tawaf, sudah sa'i jua, padahal di sini aja. Atau mambanggaakan abahunda tawaf, sa'i, cukur. Nyawa napa bilang kusukan? Abah nang dibanggaakan, sorangnya mana? Itu ngarannya, nang ngaran sombong karena pintu nasab dibuka. Ujar di dalam kitab pulang menyebutakan karangan Hari Abdullah bin Smith. Kalau ujar sidin, abah nyawa makan nasi, kanyang. Nyawa kada umpat makan, siapa nang kanyang? Siapa nang lapar? Nang kanyang abah, nang lapar anak. Kanapa nyawa cukup aja unda ja umpat dikanyang abah? Pintar kah bungul kah jar sidin. Kalau handak kanyang, makan jua nyawa. Oleh sebab itu, sidin, takwa itu hukumnya fardu ain. Bukan hanya abah aja nang disuruh takwa, anaknya pun demikian. Supaya jangan ada fakhar dengan ansab. Fakhar dengan ansab inilah sebabnya kita itu uquq kepada abauna. Nang kita durhaka kepada nenek moyang kita karena kita ini di sini sebabnya. Sidin kada katuju. Sidin tawadu, sorang kada. Padahal sidin mencontohakan banar sudah kepada nang anum-anuman supaya bersifat tawadu, dicontohakan banar sudah dengan lisanul hal, dengan lisanul maqal, dengan macam-macam nasihat, dengan cara-cara. Nang ngaran jadi khaddam tah sidin, bujur jadi khaddam sidin. Sayyidul Qaum Khadimuhum bujur-bujur jadi khaddam sidin tu. Bujur jadi khaddam sidin tu, bujur banar sudah. Urang duduk bakoringan, sikung kada makaunya mangawali bakoringan itu, duduk apalagi makan bembe. Rasulullah duduk makan sapiring lawan nang bakoringan tadi. Itu nang bujur-bujur tawadu, itu nang bujur-bujur khadimuhum. Sampai dalam surga Rasulullah tu maaturakan, nah ini kamar ikam, ini maaturakan sudah, bukakan kuncinya. Mandangar pulang, nang ada nang dalam neraka umat turun situ, nah mambarasihiakan pulang, mangaluarakan, itu nang ngaran khadimuhum. Apa seluruh nikmat-nikmat dari Allah Ta'ala kepada kita menurut wasitatul uzmanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi rindahnya nikmat dari Allah, Nabi dulu menerimanya, hanyar Nabi membagiakan nang kita. Innama ana qasim, membagi-bagi. Rasulullah itu membagi-bagi, bukan menyimpani. Rasulullah itu membagi-bagi, bukan menyimpani. Rasulullah membagi-bagi, bukan menuyuk. Itu nang ngaran khaddam. Maka pabilanya bujur tawadunya, cirinya bujur, kasyaf dibari daripada hal tawadu, bukan kasyaf daripada nur amal. Kasyaf nur amal seperti membaca ya alimal ghaibi wasyahadah, atau seperti mengurangi makan, mengurangi guring, ya kan? Daripada kalau hasil dari amalan-amalan itu kasyaf bisa berbahaya karena menyebabkan ujub. Tapi kalau kasyaf yang timbul dari tawadunya, tidak ada di aman dari segala bahaya. Ini masalah urang nang salik. Tapi kalau urang nang majazub, aman, mahfuz. Tidak ada, ini pembicaraan kita urang nang salik. Menuntut ilmu baamal, menuntut ilmu baamal. Kalau urang majazub, tidak ada, bukan pembicaraan ini, bukan. Itu sudah mahfuz, nyata-nyata sudah Allah menjagakan lawan inya. Ini nang masih balum tantu nih lagi, nang maantara lagi. Jadi kalau kita membaca kitab-kitab urang bahari-bahari nang saleh-saleh itu, masya Allah, rasanya kita ini kadada napa-napanya, kadada napa-napanya, rasa kadada napa-napanya sekali. Nah, rasa kadada napa-napanya itu nang dicari lurungnya. Macam apa supaya aku merasa aku ini tidak ada apa-apanya? Lurungnya itu nang dicari, nang dibuka. Kawa nang menuduhakan itu nang kita kawani, nang kita cari kawalnya. Nang sesuai doa wa basirna bi uyubi anfusina tuh. Urang nang tawadu, nang bujur nitu kadada lagi nang mahirii, cirinya jua. Cirinya urang tawadu bujur, pertama kasyafnya asli. Nang kadua pulang kadada urang mahirii. Lamunnya masih ada nang mahirii, tawadunya balum bujur lagi. Cirinya jua. Nya tiap penyakit ada ciri baiknya. Samunyaan itu nasihat daripada Nini Datu kepada si kita. Jadi kita disuruh akal digunakan untuk berpikir. Kalau ayah kita jurusan tawadu, kita jurusan ujub dan kibir. Sudah aqqun lil walidain. Cukup aja kalau aqqun lil walidain cukup aja. Apalagi yang lain daripada itu pulang ada. Lain pada uquq tak ada pulang. Uquq itu yang jelas cukup banar. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya, "Ikam tahukah sudah apa halawatul ibadah? Lamak manisnya ibadah itu apa? Tahukah ikam kadakah?" Ujar sahabat, "Wallahu rasuluhu a'lam." Jawab Rasulullah, "At-tawadhu, merendah diri, itu halawatul ibadah." Apa arti halawatul ibadah? Artinya tanda ibadah diterima. Tanda ibadahnya diterima, hajinya diterima, jadi guru maajar diterima, cirinya diterima, tawadhu. Kalunya balum tawadhu, berarti balum diterima segala ibadahnya itu. Ujar Nabi. Halawatul ibadah, tawadhu. Ujar Siti Aisyah sesudah wafat Rasulullah kepada sahabat-sahabat lainnya, "Ma li la arakum, la ara fikum halawatul ibadah?" Kanapa aku ni kada melihat lawan ikam nah, nang zaman wahini kada terlihat halawah ibadah? Ujarnya nang di zaman Siti Aisyah, "Wa ma halawatul ibadah ya ummana?" Apa hai ibu kami ngaran halawah ibadah itu? Qalat at-tawadhu. Macam apa handak tawadhu, lamun kada tahu siapa sorong, siapa urang? Mina, sorong itu zalim, sorong itu kafar, nang syakir lawan syakur Allah jauh banar. Nang zalim handak baharap-harap, handak bacakah-cakah, nang kafar handak bacakah-cakah. Tapi rajin kada ingat, nang aku ni zalim, aku kafar, kada ingat. Nang diingatakan aku sekolah sekian, aku baibadah sekian, aku itu ini sekian. Nang tagal nang sorang kada ingat diri lagi kan itu nang diingatakan. Itu lurungnya, lurungnya si nafsu ammarah lawan si syaitan. Lawan masyarakat, masyarakat ni pulang malihati kita nang kabaikan-kabaikan aja, dipujinya kita, dihormatinya kita. Pas lalu apa namanya? Ini angkanya sejalan, lalu kita kada melihat lagi. Mana aku? Aku apa? Kada lagi, tatutup. Ujar dalam kitab, nang isuknya lebih banyak lagi jahat daripada nang hari ini. Nang isuknya lebih lagi, jadi sasal mengurang aja nih. Tawadhu ini sasal bakurang, bakurang, sehari, sehari, bakurang, bakurang. Takabur nang sasal banaik sehari, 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 sehari. Macam apa nasib kita isuk hari? Macam apa dia isuk? Macam apa dia isuk nasib kita? Berada di udara, di hawa, di kondisi, situasi nang cagar memburuk, memburuk terus. Kitab-kitab salafus salih apabila dibaca berarti kita bakti lawan mereka. Apabila kita kada membaca kitab-kitab urang saleh-saleh bahari, kita berarti uquq durhaka kepada mereka. Ujar di dalam kitab karangan Nabi Abdullah bin Muhsin Al-Attas, Sahib Bogor, kalau nyawa-nyawanya kada mutalaah nang kitab-kitab nini datunya bahari, kalam-kalam nini datu bahari kada mutalaah, nyawa uquq kepada mereka. Nyawa diancam oleh Al-Quran, "Innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu salih." Diancam oleh Quran kita. Iya, lalu di majelis-majelis itu di Jawa, di Madinah, di Jeddah, dibaca kalam-kalam salaf, bagilir membacanya. Nang makhtut bil yad tulisan tangan ada, nang sudah matbu' ada dibaca. Bagilir membacanya. Nang bisa membacanya membaca. Bagilir yang disebut rohah, rohah. Urangnya ribuan, nang hadir rohah cuma 10. Syukur jua ada. Biar sedikit, tapi ada. Kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsirah bi idznillah. Wallahu ma'as sabirin. Macam apa nyawa jar sidin handak membaca kitab-kitab nang jar nyawa mun kitabnya kada bisi. Pulang. Macam apa handak membaca ada bisi kitab mun kakawalan saling banyakan. Aruah-aruah bakakawalan haja, kada ada waktu gasan membaca lagi. Ujar sidin. Pulang nasihat-nasihat urang tuha-tuha dulu. I'lam anna Allah Ta'ala khalaqan nabata wa akmalu ubudan minal hajar. Ya kah? Situ jua imannya. Ya kah? Itu. Wa huwa akmalu ubudan minal hajar wal madar wal hadidi wan nuhasi wasil jawahirati wa tanmu la tagdu fa inna nabat khalqun fihi quwwat. Khalaqa Allah fihi quwwatan biha yusridul ghidha'a ila nafsin jati asli uruqi allati fil ardi wa hiya law alatun wa biha yusridul ghidha'a ila uruq ad-daqiqah allati tafatitu lil waraqah thumma taghlidu usuluha thumma tatasha'abu wa la tazal tastabiq wa tatasha'abu ila uruqin sya'riyatin tanbasitu bi ajza'il waraqah hatta taghiba anil basar. Wahai penuntut ilmu, katahuilah bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan itu lebih sempurna wujudnya daripada batu, daripada kerikil, pasir, daripada besi, daripada tembaga, dan seluruh jauhar lainnya yang sifatnya itu adalah tidak bertambah dan tidak makan. Nah, ini. Jadi sayur mayur itu lebih sempurna daripada batu dan lain-lainnya, daripada jamadat nang sifatnya kada bagonol. Batu itu bagonol, lalu balas-balas kada. Ini kalau sayur bagonol, bagonol, bagonol ini. Karena bahwasanya apa? Jadi harat sayur daripada si batu-batuan. Karena si sayur-sayuran itu Allah menjadikan di dalamnya satu kekuatan nang baharu. Dengan kenyataan kekuatan nang baharu itu, si tumbuhan tadi, si sayur tadi, inya menarik makan untuk dirinya. Ada di situ Allah mengadakan kekuatan di sayur itu untuk inya makan si sayur tadi. Iya nang jadi pina bagonol banih, kaasirannya halus, tang ada bagonol, jauh nang kaya batang paha batangnya banih. Kalau ada diulahkan Tuhan kekuatan untuk inya maisap makanan. Itu, nang dimakannya kada lain daripada tanah jua. Nang dikinumnya kada lain daripada banyu. Itu pang. Gasan siapa? Gasan kita. Di mana inya maisap makan, di muntung mana? Min jihati asli uruqih. Dari jihat akar-akarnya. Nang disebut akar manah dan akar-akar nang lain pada akar manah. Akar manah itu sebuting aja. Ganal itu asli ngarannya. Adapun uruq, akar nang di pinggir-pinggir akar manah tadi banyak alus-alus. Nah, itulah seperti muntungnya bagi si tumbuhan tadi. Inya maisap di bumi. Mimma tumbitul ardu. Mimma tumbitul ardu. Min sayur mayur, wa mantinun. Min baqliha sayur, wa qitsaiha kerai kan, wa fumiha, wa adasiha, wa basaliha. Gasan siapa? Gasan Allah. Gasan kita minta, bukan gasan Allah. Allah maulah gasan kita. Berapa habisnya karung makan sayur sudah? Kangkung berapa babat? Bayam berapa babat? Paku berapa sudah? Lain paku nang terlalu tawing tu lain. Paku sayur. Sayur paku. Ada ngarannya paku sayur. Paku ngarannya. Maka badan lalu sehat. Orang banyak makan sayur, sehat badannya, subur badannya, sikat timbangannya bertambah. Sayur. Kada gagampangan Tuhan maulahakan. Kita kawa lah maulah akarnya nang halus tu aja nang ulah sebuting, ulah. Kada kawa maulah. Menggantiin kada kawa. Inya pagat sebuting mengganti lain kada kawa. Aja nang siapa nang ini profesor, dokter, longor, apa macam-macam itu. Kada kawa maulahnya sebuting akar itu kada kawa. Nang bunyi harat teknologi, teknologi, teknologi itu kawa kah baulah? Ulah kan muntung nyamuk tadi sebuting. Ngawa. Muntung nyamuk tu halus, maka ada ja lubang di situ. Buktinya maisap nih. Darah kita masuk di lubang situ. Lawan napa Tuhan ngebor? Bornya itu kaya apa halusnya? Kalu pang bisa sanggat, kada bisa. Kalu pang bisa nyamuk nitu, artinya sakit tenggorokan. Atawa apa ngarannya itu? Nyamuk itu ngarannya di sini ada apa ngarannya itu? Amandal. Buktinya kada pernah dokter maoperasi nyamuk. Allah nang maulahakan. Allah ham gasan kita. Jadi balalihat nang puhun-puhunan nitu nah, balalihat nang di kebun kah, nang di padang kah, nang di rumah kah, di higa rumah kah, melihat nitu. Munnya Imam Ghazali nang balalihat nitu, jadi pahala aja balalihat tu. Memang Allah maulahakan mata ni gasan bapikir jua pang utak. Nah, jadi apa jar tadi jar sidin tadi, allati fil ardi wa hiya lahu alatun biha. Alat tadi yajtazibu sinabati al-ghidha wa hiya alat al-uruqud daqiqah. Yaitulah jar sidin pulang ada. Jadi kita menarik inya pulang ka diri inya, ada urat-urat nang halus-halus, allati taraha nang kita tu melihat lawan mata kepala. Mata kepala. Di mana? Fi kulli waraqah, di setiap satu-satu daun-daunan. Kan di daun tu ada kalo uratnya, nah babujur. Ya kalo, itu ada bahalang. Nah, ada nang dihalang tu pulang, nah, itu halus-halus. Itu samunyaan jaka manusia tu ngarannya urat jua ngarannya, isinya darah. Jalan situ makannya, jalan situ minumnya, si buah-buahan tadi. Apalagi kangkung banyak banget yang bisi anu itunya. Akar tu banyak banar kangkung tu. Banyak akarnya tu. Di setiap patahan-patahannya tu ada akar. Tatak ja, kita ambil tu nah pucuknya, tumbuh pulang di situ akar, ada pulang bapucuk di sini. Jadi julak nang bajualan kangkung itu bilang duit hari-hari itu sih. Ujar arwah bapak nang, jangan pilih kangkung kada dimakan, pokoknya urang nak makan tu kanyang. Jar kangkung aja, nang penting kanyang. Kada musti nang artinya nasi pang. Awak kada gampangan. 17. Sabar lawan makhluk kafir kawa ya. Dimapa kah jalannya tu? Mun dicari pas aja pang tinggal sini kita. Mbah munnya bahabar lawan makhluk, mayakinakan makhluk nang kawa mambarii, maka Tuhan nang kawa mambari. Kan cucuk aja, pas aja pandir urang tuha, pas aja. Padahal sidin tu manakutani. Iya aja. Iya. Ya, tak ada tuntung jua lagi tawadunya. Mun dibandingakannya tadi, pabilanya balum bujur tawadunya, kada bisa tabuka alam gaib. Nah, itu tuh cirinya. Handak jua dibilak-bilak alam gaib, kada kawa dibilak-bilak, macam apa kada kawa ai. Munnya kada tuntung dulu takaburnya, kada bujur tawadunya, kada kawa diapa-apai, nya di situ salahnya. Summa taghlidu usuluha summa tatasya'abu. Kamudian lalu bakaras akar manahnya, lalu mangambang. Fala tazal tastadikku wa tatasya'abu ila uruqin sya'riyah. Lalu sanantiasa wa iya, iya kah? Tastadikku, jar kita napa artinya? Iya wa tatasya'abu, tastadikku maknanya iya wa tatasya'abu. Jadi ataf muradif. Artinya mangambang kapada babarapa urat-urat nang saparti bulu halusnya di daun-daun tadi. Tambasitu fi ajza'il waraqah. Hatta taghiba 'anil basar, sahingga nang halus tu kada kalihatan lagi di mata daripada halusnya. Cuma lamun pakai teleskop bisa malihat. Ditatak dulu daunnya tu, dibelah, periksa ada nang halus. Itu sediaan lurung untuk si daun tadi makan dan minum. Gasan kita, ada nang daunnya dimakan, ada nang buahnya aja. Mun anu, sabukuan lalu, sabukuan anu tu sabukuan lalu tapakai kakarik, diulah aduk, segala macam-macam, kulitnya nang di dalamnya itu umpan itik, umpan ayam. Ambil dalamnya aja gasan itik, wangi, dijarat pulang saban malam hari raya, dagui, dagui. Duaan sudah ampihan sudah. Urang ini kada katuju baperang, kanapa nyawa malam hari raya baperang? Ini badahulu ari kisahnya nih. Bulan Rajab sudah bicarakannya nih. Illa anna nabat ma hadzal kamal naqisun. Nah, walaupun kaya itu sifatnya tumbuhan, tapi tatap aja hukumnya di berisi sifat naqais. Karena nang sampurna itu hanya Allah. Kalau makhluk semunyaannya bersifat naqais, nang sifat kamalat hanya zat Allah Ta'ala aja. Rasulullah katanya, hebatnya, "Innama ana abdun." Tuhan menyambatakan di Quran, "Subhanalladzi asra bi abdi." Karena nang sampurna bujur adalah hanya Allah aja. Makhluk itu semunyaan sifatnya naqais, kekurangan. Tapi kada ingat rajin kita, kada ingat nang di kita sini, kada ingat di kita sini. Lalu ia pantar inya ampun kartak, jar orang bahari. Illa man nabaqa hadzal kamal naqisan fa innahu idza a'wazahu ghidha'un yusaqu ilaihi wa yumassu aslahu jaffa wa yabisa. Buktinya kurang apabila inya mahajatakan makanan nang dikirim kepada inya dan disampaiakan kepada asalnya, jaffa wa yabisa. Ini apa artinya? Wa fa idza a'wazahu ghidha'un, apabila menyulitakan ada si ketumbuhan tadi, tahu kada, mendatangi kada kosa. Nah, di situ guncangan kekurangannya. Wan nabatu ajizun an dzalika. Tumbuh-tumbuhan itu kada kosa. Nah, fa min nikmatillahi ta'ala alaika an khalaqa laka alatil ihsas. Allah menjadiakan di atas ikam satu nikmat, alat-alat untuk merasa, wa alatal harakah, dan alat-alat bergerak, fi talabil ghidha, untuk mencari makan. Nah, itu. Sifatnya manusia lawan tumbuhan balain. Tumbuhan amunnya kurang makan minum, nya kada kawa handak mencari, kada kawa bagarak. Ada manusia amunnya kurang makan, kawa aja nya handak bakakarau. Sakurangnya muntung. Masih. Iya. Kopi kok. Iya. Bisa kurang-kurangnya tak. Kada mau nang maambil ka dapur kah nasinya, maambil ka dapur banyunya kada mau. Nasi, kopi. Ya kaya ada kalu tah. Huruf kaf tah kan ada. Huruf takabur tah kan ada. Ya kata, ini kada bisa sambat siapa, kada, cuma memang sudah terjadi-terjadi itu di badan seorang jua, bisa kaya itu tak. Padahal batis ada, tangannya ada, tapi sama lawan kurung kayu tadi, betajak aja. Cuma kayu kada bisi muntung, kada bisi muntung. Masih, kopi, sendok. Am di situ. Itu tak ngaran zalumun kafar, kaya itu tak. Di ciri-cirinya tak. Ya, kalau jalannya itu pang kada kurang deh. Nah, mun sudah taitihi-itihi kalau kita, cirinya bukan asbabnya lagi, cirinya dasar pas. Pas. Fanzur ila tartibi hikmatillahi ta'ala fi khalqil hawasil khamsi allati hiya alatul idrak. Nah, maka bagaimana Tuhan mengatur satu nikmat idrak, Tuhan ada mempunyai hikmah di dalam satu persatunya. Allati hiya alatul idrak. Fa awwaluha hassatul lamsi. Nah, coba. Ada bisi pengerasaan. Ya kah? Alatul lamsi, ya kah? Ya kah? Ada bisi perasaan lamsi, napa jar kita? Sentuhan. Rasa sentuh. Fa innama khuliqat laka hatta idza massatka narun muhriqatun aw sayfun jarihun tuhissu biha. Bihi. Allah menjadiakan ini apabila ada engkau disentuh api atau disentuh lading, lalu merasa aja. Ya Allah, merasa. Bebaya tersentuh, lalu merasa aja. Basentuh api merasa. Napa merasa tak? Lalu berpikir ya, handak malapas api atau berjauh dari api. Hanya tasentuh aja kan. Ini nikmat Allah Ta'ala. Patah roba mintu bisa bajauh daripadanya. Nah, itu nikmat Tuhan jua. Tahu bahwasanya rasa itu nikmat, jarang manusia tahu. Tahu jua, ya tak ada menyatakan. Dimapa handak menyukai? Guring pulang mengaruh. Ya. Karuhnya arba ya. Kenapa? Nyamuk dah. Nyamuk migut di belakang. Nyamuk ni pulang ada jua dibari Tuhan rasa. Suanang nang guring ini handak manapak, bawa napak, bukah sidin sudah. Bukah nyamuknya. Sidin merasa jua. Kelulu jar nyamuk ni, aku handak makan sedikit aja. Kada sampai sesendok, dimatii aku. Bukah nyamuknya. Nah, si Jumil ini guring nah. Pas sidin menggaru tu nah, dibujur nang diigutnya tadi. Nah, padahal guring sidin nah. Coba lamun urang nang bangun disuruh manggaruakan, luput aja. Lepas ya, makanan lagi ke atas, ke atasan mana kan bawah kan ya. Sarik inya nang lain, nang lain inya seorang pas guring tak. Nah, ini apa lagi ya? Sekali digaru enak, dua kali takuyak, tiga kali pas lunak gitu. Munnya mau mikirakan nikmat, maka urang mikirakan nikmatnya akhirnya nang sakit hati. Oh, nang dipikirakan nikmat, dimapa sakit hati? Nang sakit hati mikiran utang, barang kada payu, dustai urang, apa itu, nang jadi sakit hati. Ini nikmat. Manyukuri kada kawa. Amun mikirakan nikmatnya, hiur ja imung, mikirakan saurang kada kawa nyukuri. Cuma ada pang obatnya, astagfirullah tadi ya sudah. Itu ya sudah. Maharap istighfarnya diterima. Makanya kada harapan pulang, putus asa pulang. Baca istighfar, maharap diterima, maharap jua. Amun handak tahu diterima kadanya, kena aja masalah masuk surga atau masuk neraka. Mun masuk neraka berarti kada terima, mun masuk surga berarti terima. Baluman lagi itu. Jadi kada usah pikirkan lagi, cuma maharap diterima. Gawi seadanya maharap terima, tuntung aja. Bang itu aja ada. Kalau pun kita Habis, apalagi ya sini. Hadza awwalu hissin yukhlaqu lil hayawan. Inilah pamulaan rasa nang diulah Tuhan bagi hayawan, termasuk manusia. Wa la yatasawwaru hayawanun illa wa yakun lahu hadzal hiss. Kada bisa diterima akal makhluk itu disebut hayawan lamun kada bisi parasa itu. Li'annahu illam yuhissa aslan falaysa bihayawanin. Karena mun kada marasa lalu, itu ngarannya batu. Artinya kad jamad ngarannya. Kan lalawanan hayawan itu jamad. Falaysa bihayawanin wa anqasu darajatil hiss ayyuhissa bima yulasiquhu wa yamassuhu. Nang paling kurang daripada derajat rasa, yaitu merasa dengan sesuatu yang melekat di dirinya dan menyentuh. Itu paling kurang, hanya tagatuk, hanya merasa. Nah, itu paling kurang. Ada nang sempurna, jauh-jauh aja sudah merasa. Jauh sudah ada merasanya, sudah jauh sudah merasa. Ada nang ini, anu, amun rupa kada merasa jua teh. Lawannya, mun kada tagesut, maka merasa. Ini nang angkosnya ini paling kurang, tapi ada jua. Nah, fa innal ihsas bima yab'udu minhu ihsasun atammu la mahalata. Karena kalau marasa nang jauh itu lebih sempurna daripada nang tagatuk maka hanya marasa. Jadi ilmu rasa ini kada sama jua Tuhan membari. Nah, hadzal his maujudun fil hayawan. Apabila hayawan pasti ada bisi rasa, tinggal lagi ada nang kuat, ada nang kada. Nang maatur kuat kadanya ya tahu jua Allah jua. Nah, hatta dudah, sehingga ulat allati fit tin, ulat nang di dalam tanah ada diberi rasa. Cacing ja kita. Cacing. Banyak orang bajalan, cacing tu baubah. Baubah. Iya banar. Iya banar daun, ya, daun nang jadi sabuku, nah, bapuntalnya. Jadi orang nang mencari cacing ni kadang-kadang kan taambil, sangkan daun, padahal cacing. Sabanarnya bapuntal tu menyamar, kada membagong. Fa innaha idza ghuriza fiha ibratun inqabadat bil haram. Nyata. Jarum aja kita cucukakan ke tanah, si cacing itu, uma, kada lagi ya, ngarannya bukah, bukahnya. La kan nabat, nah, bukan seperti tumbuh-tumbuhan. Mun tumbuh-tumbuhan kalau ke bukahnya, mbah, gargaji datang, mahadang aja nya. Udah gue. Nah. Oh, udah malaikat yang dihabisakan ulin. Gargaji datang. Ya, dagoi. Kalau orang dulu kasihan aja, sakit, kalau parut suanang. Napa? Nah. Nah, napa tu ngarannya? Hah? Balayung, kalau kapak pang. Ngarannya aja bala sudah. Balayung. Wah, ini kada ngeng, wow. Ngeng, wow. Nah, wah, ini sudah. Teknologi modern. La kan nabat. Fa innan nabat yuqta'u fala yanqabidu. Tumbuhan itu ditatak kada kawa bukah. Lain si ulat tadi. Bukahnya. Fala yanqabidu. La yuhissu bil qat'i. Illa annaka law lam yukhlaq laka idza hadzal hissu lakunta naqisan. Tapi lamun ikam basalang dicucuk hanyar bukah, ya kan? Itu kira-kira ikam tu sama kelasnya lawan si cacing, ujar Imam Ghazali. Tapi law kalau tah, law lam, jikalau kada, mun sidin madahakan kita sama lawan cacing, kada. Tapi mun kita bapikir sebagaimana pambacaan berapa hari dahulu tu, kada sama lawan cacing kita, labih buruk dari cacing. Sebab kita ini kiranya dihisap. Ada cacing kada dihisap-hisap napa-napa, kunu turaba, contoh. Lalu kita merasa harat pada cacing, sedang sih. Tunggu tanggal mainnya. Lakunta naqisan kad dudah, la taqdiru ala talabil ghidha min haitsu yab'udu anka. Artinya lamun bacari duit kawa cagar makan, inggan di higa rumah haja. Kada kawa bajauh-jauh mancarinya. Pas cacing di sini. Sedangkan di Quran, famsyu fi manakibiha. Quran jua kah? Min haitsu yab'udu anka, bal ma yamassu badanaka fatuhissu bihi, fatajzibuhu ila nafsika, faqad iftaqarta ila hissin tudriku bihi ma ba'uda anka, maka engkau mesti bahajat kepada Allah satu lagi panca indera nang bisa mendapat nang tajauh. Lalu fakhuliqa laka asyummu. Allah ulahakan cium. Pencium. Pencium ini dari jarak jauh bisa. Pencium. Mencium. Kalau rasa itu dekat aja, dekat hanyar kawa. Pancium ada alat nang terjauh, kawa menangkap nang jauh. Pancium. Illa an nafadz tudriku bihi, tetapi pencium ini batasnya inggan bau aja. Mencium bau aja. Illa an nafadz tudriku bihi, wala tadri annaha ja'at min ayyi, kada tahu jua nang dicium ini datang di mana, kada tahu di jihatnya pulang. Walaupun pencium lebih mulia, lebih nikmat daripada si pengrasa, tetapi inya masih kurang jua. Kada tahu jihatnya. Fatahtaju ila an tatufa katsiran minal jawanib. Musti ikam kuliling-kuliling dulu mencari, karena hanya mencium aja. Nah, itu. Baputar awak. Farubbama ta'tsuru 'alal ghidza'i allati syamamta raihahu. Kadang-kadang ikam talingsir karena mencium banar aja, mencari itu taputar. Nah, tasalihu. Itu kan berguna. Tasalihu. Tasalihu. Nah, itu. Tasalihu. Wa rubbama habis. Nah, ini. Wa rubbama lam ta'tsur fatakuna fi ghayatin nuqsan law lam yukhlaq laka illa hadza. Andai kata jua kada talingsir, ya ta, masih jua ikam kakurangan lagi. Sabab kada kawa mencari, kuliling-kuliling aja. Nah, fa khalaqa lakal basara. Allah tambah lagi panca indera, mata. Mata melihat. Mata melihat. Nah, ini menambah kuat. Rasa sudah merasa, la syar. La syar sudah merasa. Cium pulang. Sate kambing. Cium. Mata melihat, inya warungnya lah. Itu warungnya tuh nah. Warungnya tuh nah. Mata melihat. Kalu pang bisa tapikir nang umur sudah 56 tahun ini, tapikir susunan kaya ini, kada. Ya. Ini gin kena gin mendangar ini hilang pulangnya. Kalu pang di rumah kena minta lai kada pulang. Cucuk lamun la zalumun kaffar cucuk. Kada kawa bakilah-kilah lagi pas urang mecap sudah. Fatakun fi nuqsan dalam liqa Allah. Habis. Litudrika bihi ma ba'uda anka wa tudriku jihatahu. Supaya ikam tahu nang jauh dan ikam tahu jihatnya. Fataqsida tilka jihat bi'ainik illa annahu law lam yukhlaq laka illa hadza lakunta naqisan. Tapi lamun cuma melihat aja, pertama merasa lapar, kedua mencium bau nang tengah dimakan, ketiga tahu jihat makanannya. Inggan situ aja masih kurang berarti. Idz la tudriku bihadza ma wara'al judran, karena nang di belakang tawing ikam kada melihat. Wal hujubi, nang ada dinding-dinding kada melihat jua. Artinya mun mata aja masih handap jua lagi, munnya ada dinding kada melihat jua. Fatubsiru ghidaan laisa bainaka bainahu hijab. Wa tubsiru aduwan la hijaba bainaka bainahu. Nang kawa ikam itu menggunakan mata, nang di antara ikam lawan makanan kadada mendinding di mata. Atau di antara ikam dengan ular kadada nang mendinding. Wa amma ma bainaka wa bainahu hijab fala tubsiruhu. Wa qad la yankashiful hijab illa ba'da qurbil adu. Kadang-kadang dinding itu kada bisa tabuka kecuali sasudah si ularnya di hadapan kita. Nah. Nah. Napa ngarannya urang India? Hah? Wan? Nagin. Si Naginnya parak banar sudah nah, Nagin. Nah. Inya inggan mata aja. Ada lagi nang labih pada mata. Di awak kita ni nikmat. Napa lagi di sini? Ilmu. ta'jiza anil harap, fa khalaqa Allah lakas sam'a. Diulahkan Tuhan talinga dangar. Hatta tudrika bihil aswata, supaya suaranya tadi kadangaran. Kerekesnya kadangaran. Nah, itu, Pak. Kerekesnya kadangaran. Ya, lalu buka 1000, Pak, angkanya. Min wara'il judran wal hujub inda jarayanil harakat. Li annaka la tudrikul basar illa syai'an hadara. Karena mata cuma bandanya ada. Amunnya kadada di hadapan, kada sampat mata. Nah, talinga nang main. Jadi, musti talinga ini musti main, lebih kuat talinga daripada mata. Itu, Pak. Wa ammal ghaib, nang kada kalihatan, fala yumkin, kamana itu, kada kawa kita mengenalnya. Illa bi kalamin yuntazam min hurufin wa aswatin tudraku bihissi sam'i. Kecuali kita itu bisa mengenal nang gaib dengan ada kata-kata nang berhuruf bersuara. Itu hanya terpakai talinga. Lamunnya kadada berhuruf bersuara, talinga kada terpakai. Ularnya tadi kada kadangaran, kerekesnya kada kadangaran. Nah, iya, Pak. Timbul lumpur di mana? Ininya. Kada kadangaran. Model sanjata ini ada, nang kadada babunyi. Jum, kadada. Tus, kadada jua. Timbul pelurunya, kena. Ada ini senjata. Senjata api nih, nang kadada basuara, nang bum tu kadada, timbul kena aja. Nah. Daripada urang mengulahakan cara bakalahian. Fashtaddat ilaihi hajatuka. Lalu bahajat banar kita lawan si nang pandangaran tadi. Fakhuliqa laka dzalika, diulahkan Tuhan pulang pandangar. Wa muyyizta bi fahmil kalam an sairil hayawanat. Dengan adanya mengerti kata-kata, ikam sudah dilainakan daripada binatang nang lain. Wa kullu dzalika ma yughnika, maka yughnika, law lam yakun laka hissun. Tapi walaupun sudah ada telinga mendengar, walau hidung mencium, mata melihat, rasa ada, tapi pulang law lam yakun laka hissu dzauq. Jikalau misalnya kadada nafsu, bukan kita lapar, ada lapar. Mencium, cuma terus dimakan. Melihat, ya kah? Melihat sudah ada, mendengar, sudah ada mendengar. Kalau tidak kucing menghantam, tapi kada kapingin, kada ada nafsu makan. Macam apa? Tetap ya kita ya karing di awak. Model puhun-puhunan tadi. Diulahakan pulang liai. Liai ini, masya Allah. Dipadahakan laut, ya dikit aja banyunya. Dipadahakan pulang lah, anu sadikit banyunya. Dia anu bantal, iya banar Irian Barat. Jadi karbonnya bantal, baliur basi. Maka kada pernah lautan ini karing. Babanyu aja nya, lawak, Pak. Iwaknya babanyu aja. Ya, bulan puasa tuh, tapakai banar, maka hukumnya pulang kada batal kita managuk liur aja. Ya, masa pukul 10, Pak. Ya, pukul 10 bulan puasa. Anda jatuh kembali lagi di sini, maka kada batal pulang. Makanya liurnya dikaringakan Tuhan bulan puasa. Saya siapa banyak hendak membunuh Tuhan. Kadang-kadang labihan banyak yang terus-terus berudah, Pak. Bulan puasa, Pak. Jangan apa diludahkan taguk. Lu kalau asal jangan langsung leleh kemari aja, lain ya, Pak. Aduh, ini kita nih rame-rame nih kayaknya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apalagi yang idz yasilu al-ghidha ilaika. Nah, fala la tadriku annaha munatikun laka mukhalifun fata'kulahu fatahlika kasyajarah yusabbu fi asliha. Kada bisi rasa macam apa, rasa nang di muntung. Jadi kita ni tahu sudah makanan ini, makanannya ada, sudah dicium sudah, tapi kada tahu cocok kah lawan aku kada kah. Cocok kada, diulahakan pulang liur pulang. Liur diulahakan, lalu dirasai, ujar kita di Hulu Sungai, kenapa? Rasani hulu. Ijing. Merasani ha. Nah, cocok tadi. Cocok tadi. Hanya cocok kah kada kah? Rasani hulu. Iya. Nah, cocok dah. Nah, kada cocok dah. Kada cocok apa? Kada cocok apanya? Nang sikung bilang, aku cocok tarus ya. Nah, itu. Nah, ini nah, jarang urang teh nang tahu ini nah, nikmat jua untuk kita. Ya Allah, ada yang merasa itu kena. Ampih, ampih jumput. Sini ja. Inya tahu. Nyaman kambing pada ayam. Nah, sudah merasai. Nyaman tiwadak pada rambutan masam. Am Tuhan mulakan lauk, artinya di muntung. Imam Ghazali gitu. Inya sidin ni malihat, sidin ni malihat, urang tu malihat, meneron aja lagi, munnya malihat meneron aja nah. Modal ikam taujian, malihat tulisan kawan, meneron aja lagi nah. Itu urang tasawuf nang ditulis sidin ni, dilihat sidin nah. Kalinya kaluar di akal pang, bah mun kaluar di akal, uma. Utak Imam Ghazali itu banyak utak cenah dari ni, jangan donol banar. Cuman kaya ini nah dasar. Apabila urang nang bujur tawaduknya lah, luar pada Quran kayanya kawa mamaham, apalagi nang di dalam Quran tu aja, sanyaan nang dalam Qurannya paham, asal tawaduknya bujur. Ujar Tuhan dalam Quran, "Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq." Salama ada kibirnya, kada paham maksudnya Quran. Artinya, munnya hilang kibirnya, apa aja nang dalam Quran, inya paham terus. Panghalannya cuma kibir. Mutalaah baimat, sekolah sampai ka langit nang katujuh, ka aras, lamunnya ada sombongnya, kada paham jua. Nah, biar sekolah di rumah, tapi inya kadada lagi takaburnya, dibukaakan keseluruhan makna Quran. Sa'asrifu an ayatiyalladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Situ aja salahnya. Maukah kadakah mahilangakan si ammarah kibir ini? Maukah duduk di kahambaan, handak di katuhanan kah? Pilih aja situ. Hah? Napa lagi jar sidin tadi? Imam Ghazali nah nulis mukhalifun pada Allah. Kata, "Asy-syajarah yusabbu fi asli kullu ma'in balagha qadaha fatabidu rubbama yakunu sababa jafafiha." Sababa jafafiha. So, aqulu ma kullu dzalik la yakfika law lam yukhlaq bi muqaddamati dimaghika idrakun akhar. Tapi walaupun ada sudah bisi rasa, ini cucuk, ini kada, masih kurang jua lagi selama Allah kada maulahakan di depan daripada otak kita. Satu lagi, satu nikmat lagi, yusamma hissan mushtarakan. Satu rasa yang umum, rasa umum. Tata'adda ilaiha bil mahsusat al-khamsu. Yang lima tadi samunyaannya adalah terhimpun di dalam nang di muka otak ini. Wa tajtami'u fihi. Walaulahu latalal amru alaika. Nah, yang disebut akal. Yang disebut akal. Fa innaka idza akalta syai'an asfara masalan, fawajadtahu murran mukhalifan laka fatatrukahu. Fa idza ra'aitahu marratan ukhra fala ta'rif annahu murrun mudirrun ma lam tadzuqhu tsaniyan laulal hiss al-musytarak. Karena ikam umpamanya sudah mamakan sasawatu warnanya kuning, maka sakalinya pahit, kada cocok lawan liur, Lalu ikam lapas. Sakali malihat pulang, nang kuning jua. Nang kadua kalinya, ikam kada tahu apakah ini sama lawan nang tadi. Lamun kada dirasai dulu, ya kah? Mun kada dirasai dulu, tapi akal ada aja inya. Ujar akal, ngarannya aja lain sudah. Ini kuning, ini kuning jua. Ini kuning, ini kuning jua. Tapi lain isinya. Nang ini manis, nang ini apa? Masam umpama. Akal kan. Jadi lebih tinggi akal lagi. His nang ada di muqaddimah dimagh itu disebut akal, itu penentuan. Namanya hissun musytarak. Nang disebut dalam hadis Nabi, "Awwalu ma khalaqallahu al-aqlu." Awal makhluk Tuhan akal. Lamun dibanding akal lawan nang di bawah inya, inya ngarannya tetambaian. Lamun akal dibanding kaya urang nang dahulu pada inya, inya tadudi. Misalnya aja, akal lawan nang lain pada akal nang di bawah inya, nafsu, tatuha akal. Jadi akal tu ngarannya awal makhluk. Akal dibanding lawan kolam, tadahulu kolam pada akal. Baarti si akal tu tadudi pulang, kolam awalul makhluk. Kolam awal makhluk maitibar akal. Tapi kalau maitibar nur, maka kolam itu tadudi, nur nang awal. Jadi itu ada idafat, apa ngarannya, ada di pulang situ ada apa ngarannya, ada ibtida hakiki, ada ibtida idafi, itu macam-macam. Kaya anak kah, nang tuha si A, nang kadua si I, nang katiga si U. Jadi U ini kan anum daripada si I, ya kah? Tadahulu I, lamun di sini, mun lawan si A, tadudi pulang inya, nang mana kaya itu. Jadi nang ini mengatakannya awal ini awal, bujur aja itu sudah. Nah, maitibar ka bawahnya awal, maitibar di atasnya inya kada awal lagi. Itu susunannya. Awal ma khalaqallah al-aqlu. Mulia. Fa innaka idza akalta syai'an isfarra, habis lah. Anak dia. Idzil ainu tabsuru, tubsiru, tubsiru ya. Tubsiru sufrata wa la tudrikul mararata. Karena mata kada kawa marasainya. Inggan tahu di warna aja. Fa kaifa tamtani'u anhu, wa dzauqu yudrikul mararata wa la yudrikus sufrata. Adapun rasa cuma tahu di pahit. Inya kada tahu akan kuning. Si kuning tu hak mata, si rasa haknya si dzauq. Fala budda min hakimin, ya akal, musti ada nang tukang putus. Tajtami'u indahu as-sufra wal mirara jami'an, hatta idza adraka sufrata hakama bi annahu murrun, fatamtani'a an tanawuliha. Tsaniyan, hadza kulluhu tusyarikuka fihil hayawanat. Tapi nang ini mun inggan situ aja sama aja lawan nang lain jua. Idz lisyati hadzihil hawas kulluha, karena kambing ini ada jua di sini. Tapi akal kambing, akal kambing jua, akal jua tapi akal kambing. Kan pikirannya makanannya jauh nih. Ya Allah, kan tertuju kepada makanannya jauh, sama ya kambing. Hah? Bisa jua meninggal kan, punya ulat tuh tinggalnya jadi kambing. Kan sama aja lagi. Apalagi dia sudah ngatur ya. Wa falau lam yakun laka illa hadza lakunta naqisan fa innal bahima yuhtalu 'alaiha fatukhadhu fala tadri kaifa tadfa'u hila an nafsiha wa kaifa tatakhallasu idza quyyidat wa qad tulqi nafsaha fi bi'rin wa la tadri anna dzaka yuhlikuha. Walidzalika qad ta'kulul bahima ma tastadzihu fil hal wa yadurruha fi tsanil hal, fatamridu wa tamut idz laisa laha illal ihsas bil hadir. Fa amma idrakul awaqib fala, ya kan? Fala. Jadi si binatang inggan akalnya, inggan tahu nang sakarang aja. Nang sakarang aja. Nang akan datang akal kada sampai lagi. Kada sampai lagi. Maka Allah Ta'ala memberikan kepada manusia nang balabih pada binatang, famayyazakallahu ta'ala wa akramaka bisifatin ukhra wa hiya asyrafu minal aqli wal aqlu. Nah, ini akal nang bimakna napa? Nur ilahi. Nang tadi akal bimakna nafsu. Nang tadi akal bimakna nafsu nang tadi. Ini akal bimakna nur ilahi. Fabihi, dengan nur ilahi, tudriku madarratal at'imah wa manfa'ataha fil hal wal ma'al. Bisa ikam itu tahu makanan ini ada mudarat sampai seterusnya atau manfaat seterusnya. Wa bihi tudriku kaifiyata tabkhil at'imah. Dengan akal ilahi ini jua kawa kita tahu cara-cara memasak makanan, wa ta'lifaha, dan cara-cara ta'lif di kita napa? Ya, menyusunnya, wa i'dada asbabiha, dan menyiapakan apa-apa sababnya. Fatantafi'u bi aqlika fil akli alladzi huwa sababu sihhatik, maka engkau dengan sebab cukup segala macam nikmat Allah hawasil khamsi, termasuk tadi akal nang ilahi, bisa kita itu menjaga kesehatan diri kita dengan makan nang cocok. Wa huwa ahsanu faidil aqli, maka mengetahui nang makanan cocok lawan kesehatan badan, itulah faedah akal nang ilahi tadi. Wa aqallul hikam fihi, balil hikmah al-kubra fihi, ada lagi nang paling besar lagi hikmah di dalam akal ilahi ini, bukan hanya untuk menjaga kesehatan saja, tetapi sesudah sehat ada lagi, yaitu akal tadi berpikir ma'rifatillahi ta'ala, artinya memandang af'alnya Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'rifati af'alih. Jadi kalau sudah artinya makanan tadi ada, cocok lawan kesehatan, sambil memakan, sambil ingat lawan nang menyuapi. Sambil makan, ingat lawan nang menyuapi. Anta tut'imuni wa anta tasqini. Itulah nang paling hebat daripada hikmah di dalam akal yang dinamai nur ilahi. Kalau hanya cocok lawan liur aja, sehat badan aja, lupa lawan Allah nang maulah makanan, nang menyuapinya, nang maulah rasa nyamannya, itu baluman lagi nikmat sempurna ke akal manusia ini. Nah, banyaknya lah, banyaknya. Wa ma'rifati hikmah fi alamihi. Wa inda dzalik tanqalibu khairatul hawas al-khamsi fi haqiqah fatakun al-hawasul khamsu kal jawasis. Jadi artinya nang sabujurannya adalah akal ini tadi. Adapun mata, telinga, anu, hidung, dan lain-lainnya tadi, itu seperti jawasisnya aja, seperti jasusnya aja oleh si akal, wa ashabil akhbari al-muwakkalina binawahil mamlakah. Faqad ukilat kullu wahidatin minha bi amrin takhtassu bihi, artinya khusus. Fa wahidatun minha bi akhbaril alwan, ya kah? Itu. Ini jasusnya mahabarakan warna. Siapa tadi? Mata. Wal ukhra bi akhbaril aswat, telinga. Wal ukhra bi akhbaril rawaih, hidung. Wal ukhra bi akhbaril tu'um, perasaan di muntung. Wal ukhra bi akhbaril harri wal barad, ya kah? His tadi. Wal khusyunah wal malamasah wal lin wal salabah wa ghairiha. Hadzal burud wa ini burud, burud itu artinya, burud tadi artinya apa aja kita, anu, suruhan-suruhan. Burud itu asalnya barid. Burud, barid. Artinya sesuruhan, lain burud. Oh, jawasis, nah, iya makna burud, iya jawasis nih. Anu, napa itu bang bacanya? Yaqtanisuna, artinya maknanya mengambil al-akhbar min aqtaril mamlakah. Yaitu kita napa tu menarik pahabaran dari jihad-jihad kerajaannya. Wa yusallimuna ilal hissi al-musytarak, wal hissul musytarak qaidun aja fi muqaddamatil dimagh, mithlu sahibil qasas wal kutub ala babil malik, yajma'ul qasas wal kutub al waridah min nawahil alam, fayakhudhuha wa hiya makhtumatun, yusallimuha, id laysa lahu illa akhdhuha wa jam'uha wa hifdhuha. Fa amanatu haqaiqi ma fiha fala, walakin idza sadaqal qalba al aqila alladhi wal amiru wal maliku sallama al inha'ati ilaihi makhtumatan. Tatapi apabila sudah si anggota luar tadi nang lima perkara tadi menyampaikan habar-habar di luar kepada raja, yaitu akal, nang nang di atas kapala ini tadi. Maka sasudah disampaiakannya habar itu di dalam surat, maka surat itu dibukaakan, maka si akal nur ilahi tadi selalu melihat al-inha'at, laporan-laporan tumatan, fayufattishuhal malik wa yattali'u minha ala asraril mamlakah wa yahkumu fiha bi ahkamin ajibah la yumkin istiqsa'uha fi hadzal maqam, wa bihasabi ma yalhu lahum ahkamu masalih yuharriku junudah wal a'dha' marratan fit talab, marratan fil harab, marratan fi tamit tadbirat allati tu'annu, diserahkan lahu fa hadhihi siyaqatu ni'matillah alaika bi idrakat. Wa la tadhunnanna anna istawfainaha. Jangan ikam sangka penderku itu tadi sudah sampurna, balum lagi, masih sedikit aja hanyar ja sidin. Fa innal hawas adh-dhahirah hiya ba'dul idrakat, wal basar wahid min jumlatil hawas, wal ain alah wahidah lahu, wa qad rukibat al ain min asyri tabaqat mukhtalifah, ba'duha rutubat wa ba'duha aghyashiyah, ba'dul aghyashiyah kanna nasjul ankabut wa ba'duha kamasima. Coba satu aja mata sebigi dulu. Mata sebigi itu Tuhan maulah daripada 10 lapis. Sabigi mata tu lapisannya 10. Imam Ghazali kada bisa sekolah-sekolah nang pak umum kada. Cuma urangnya takabur kadada, gis kadada, jadi kasyaf nang bujur-bujur melihat. 10 lapisan mata. Kalu pang Imam Ghazali bisa jadi tukang bedah mata, kada. Kalu urang sekolah nang dokter mata ni kan inya mata urang dibelahnya, hanyar inya tahu nih selapis, dua lapis, tiga lapis, empat lapis, tahu inya mata urang mati kata urangnya. Imam Ghazali kan kalu sudah kasyaf nang bujur-bujur ni menyambat ya lagi. Nah, itu 10 lapisannya mata sebigi ini, dan hasilnya kada sama. Sabahagiannya ada yang rutubat, apa jar kita tak? Lamah. Nah, sabahagiannya ada nang sabaksial menutup. Sabahagian nang menutup itu pulang seakan-akan seperti sarang gandang lawa. Sabahagiannya seperti masyimah, seperti tambumi kanak-kanak. Wa ba'du tilka rutubat ka'annahu bayadul baid. Ada sabahagiannya pulang lapisannya nang kaya putihnya telur. Wa ba'duha ka'annahu jamad. Ada sabahagiannya nang seperti jamad, barang nang karas. Wa likulli wahidin min hadhihi tabaqat asy sifatun wa surah wa syiklun wa hay'atun wa ardun wa tadwirun wa tarkibun. Satu daripada lapis ini ada mempunyai satu sifat, satu rupa, satu bentuk, satu kelakuan, lebar, bundar, dan susunan. Law ikhtallat tabaqatun wahidah min asyar aw sifatun wahidah min sifati kulli tabaqah lakhtallal basar. Satu aja daripada satu sifatnya ini tadi ada rusak, niscaya matanya rusak. Ini nikmat Tuhan di mata. Iya. Wa ajaza anhul atibba wal kahalun. Kada kawa maubati si tabib-tabib lawan si tukang kuhul-kuhul. Kulluhum, samanyaan kada kawa. Ai, inya sudah pagat, macam apa kada kawa? Kada kawa. Pagat, macam apa kada kawa? Hadza fi hissin wahid. Faqis bihi hasata. Ini hanya mata aja. Nyawa aja pulang mangias-ngias talinga macam-macam, bu. Jadi kada diserahkan silang kita. Bal la yumkin an tustawfa hikamullahi ta'ala. Tapi kada kawa hikmah Tuhan ni siapa nang tahu. Wa anwa'u ni'ami fi jismil basar wa tabaqati fi mujalladat katsirah. Mana jumlah la tazid ala juzah saghirah. Padahal mata tu sabigi iya banar tilambung niur aja. Yang halus ya tilambung. Juzah saghirah. Tilambung niur yang, nah, cili-cili ai. Fa kaifa dhannuk bi jami'il badan wa sa'iri a'dha'i wa ajaibih. Apalagi badan kita semunyaannya, satu persatunya, waduh. Fa hadhihi maramizu ila ni'amillahi ta'ala. Inilah sebagai artinya isyarat kepada nikmat Tuhan nang di dalam panca indera kita. At-tarafus tsani fi asnafin ni'am fi khalqil iradah. I'lam annahu law khuliqa lakal basar hatta tudrika bihil ghidha min bu'din wa lam yukhlaq laka mailun ila tab'i wa syauqun ilaihi wa syahwatun lahu tastahithuka 'anil harakah lakanal basar mu'attalan. Jikalau Allah manjadiakan bagi ikam mata sahingga malihat akan makanan dari jauh, tapi kadada diulahakan Tuhan kainginan, karinduan untuk makan tadi, niscaya ikam kadada handak bagarak maambil makanan itu. Lantaran ikam malihat haja tatapi kadada kapingin makan, apa habar badan ikam? Garing. Nah, dan apa artinya mata? Percuma mata malihat, lamun nafsu makannya kadada jua. Fakam min marid yara ta'ama wa huwa anfa'ul asya lahu, wa qad saqatat syahwatuhu fala yatanawaluh, fayabqal basar wal idrak mu'attalan fi haqqih. Banyak orang nang garing malihat makanan macam-macam, tapi liurnya kada, nang tunggu, nang bakanyang bawa bulik. Ya kan? Banyak, Pak, nang garingnya kada kawa makan, nang tunggu kawa baulah rumah paribasanya dijual makanan. Fala yatanawaluhu fayabqal basar wal idrak mu'attalan fi haqqihi, fattaratta ila an yakuna laka mailun ila ma yuwafiquka wa yusamma syahwatan wa nafrah amma yukhalifuka tusamma karahatan litadrubi syahwat tahrarul karahah. Wa khalaqallahu ta'ala fika syahwatat ta'am wa sallataha alaika wa wakkalaha bika kal mutafadhi alaihi yadtarruka ila tanawul hatta tanawala wa taqtadiya. Maka Allah manjadiakan lawan kita tu ada kapingin handak makan, ada liur ja kada makan. Hah? Kal mutafadhi, seperti orang yang menuntut dengan paksaan. Fatabqa bil ghidha, maka engkau tu lalu sigar awak karena ada yang dimakan. Wa hadza mimma yusyarikuka fil hayawan, tapi lamun inggan makanan aja, sama aja lawan meme. Kambing sama aja, mun inggan makanan aja pikiran sama lawan meme aja nya. Ujar sidin tadi, lawan barahan kita ni uhu pada meme, sabab si kambing nitu kuni turaba, jadi nyawa tanah, kada dihisab, kada masuk neraka, kada hitungnya. Manusia cagarnya ada baurusan. Nah, apalagi ya, tsumma hadhihi syahwah law lam tustaskun idza akhadzat miqdar hajah asrafat wa ahlakat nafsaka. Nah, lamun Tuhan maulahakan makan ini, kapingin makan ini, kadada pina ampih-ampihnya, waduh, kada kawa guring lagi, makan terus. Tuh, sampai waktu bahera makan jua, bah. Bahaya ya. Fahalakat nafsaka, fakhalaqal karaha inda syabi, maka Allah ulahakan pulang panahannya. Pas kanyang, nah ada kada katuju lagi ja. Dah, dah, dah. Mati unda jar. Jar, jar urang mati unda kada kawa lagi artinya mati unda. Nah, diulahakan pulang itu tadi ada. Sifat panahannya kada katuju tu ada. Alhamdulillah. Nah, apa pang lagi nih? Nah, apa jar sidin tadi? Nah, litatrukal akla biha la kaz-zar'i, fa innahu la yajtahidul ma'a an yasubba fi asfaliha fayafsuda. Fa yahtaju ila adamin yuqaddiru ghidha'ahu bi qadril hajah, istimaratan yaqta'u anhul ma'a ukhra. Nah, bukan seperti napa tumbuh-tumbuhan, itunya makan terus, minum terus, maka mahajatakan lawan ada si tukang haragunya, nah ini sedang aja siramannya, nah ini kurang. Minta ja sidin. Payas dia orang. Wa kama khuliqat laka hadhihi syahwah hatta ta'kula fayarqa bihi badanuka, khuliqal kasratu liqa hatta tujami'a fayarqa bihi nasaluka, wa law qasasna alaika ajaiba sun'illahi ta'ala fi khalqir rahim wa khalqi damil haid wa ta'lifil janin minal mani wa damil haid wa kaifiyati khalqil unthayain wal uruq as-salikah ilaihi minal faqqar alladhi huwa mustaqarrun nutfah, wa kaifiyati insibabi ma'il mar'ah minat taraqi wa saddil uruq, wa kaifiyati inkisari maq'arir rahim ila qawaliba taqa'un nutfatu fi ba'diha fatatasakkalu bi syakli dzukur wa taqa'u fi ba'diha fatatasakkalu bi syakli inath, wa kaifiyati apa, idaratiha fi atwarin, apa, khalaqaha mudghatan wa alaqatan thumma idhaman wa lahman wa daman, wa kaifiyati qismati ajza ila ra'sin wa yadin wa rijlin wa batnin wa dhahrin wa sa'iri a'dha, laqadaita min an wa ila alaika fi mibdai khalqika kullal ajab. Apalagi ikam memikirakan pulang berapa keajaiban perbuatan Allah menjadiakan rahim ibu. Manjadiakan pulang darah haid ibu, manjadiakan pulang anak di dalam parut daripada setetes air. Dan bagaimana Allah maulahakan pulang dua hintalu nang bagantung tu kan? Ya, unsayain ngarannya. Ujar kakanakan bahari itu ngarannya timbangan, ya. Dan pulang urat maurat, ya kah? Nang bajalan untuk ka situ daripada tulang balakang. Nah, tulang balakang itulah tempat, artinya napanya? Tempat, anu, ketetapannya nutfah. Bagaimana pulang Tuhan maulahakan, mencocornya itu apa tadi? Nutfah babinian daripada tulang dada, parantara segala urat-urat nang tertentu. Bagaimana cara Tuhan mambagi akhir daripada rahim kepada beberapa kawalib, ya kan? Nah, kawalib itu beberapa apa? Nah, kawalib itu beberapa apa juga tu, Kak? Beberapa anunya tu, bentuk-bentuknya. Nang jatuhlah itu nutfah tadi kepada sebahagiannya aja. Nah, lalu nutfah tadi bareka, ada nang bareka laki-laki, ada nang bareka perempuan. Dan caranya pulang nutfah tadi baputar-putar, ya kan? Kadang-kadang menjadi mudghah, napa kita, darah, kemudian jadi daging, kemudian batulang, kemudian apa namanya, daging di luar, ya kan? Kemudian badarah. Dan bagaimana caranya pulang Tuhan membagi juzuk-juzuknya jadi kepala, tangan, batis, parut, balakang, dan anggota lainnya. Mun ikam pikirakan itu tadi, samunyaannya daripada banyu, banyu nang min ma'in mahin, banyu nang paling hina. Datang di mana handak sombong, datang di mana ujub, datang di mana handak bamacam-macam. Banyunya aja mahin, hina. Jadi kaya ini, bah, mun mamikirakan tu sini saya ikam tu kawa mamutus banyak banar nikmat Tuhan di awakku aja hanya. Nah, mulai diulah pulang aja fadlan amma taral an, walakinnana lasna nurid an nata'arrada illa li ni'mati ta'ala fil akli wahdah. Tetapi aku di sini membicarakan sini masalah makan aja untuk kesehatan badan, untuk beribadah bersyukur kepada Allah Ta'ala. Kay la yathulal kalam fa idzan syahwatut ta'am ahadu durubil iradat. Wa dzalika liyakfik fa innaka la ta'tikal muhlikat min jawanib. Falau lam yukhlaq fikal ghadab alladzi tatba'u kullama yudadduka wa la yuwafiquka la baqaita 'urdatan lil afat. Wa la ukhidha minka kullu ma hassaltahu minal ghidha fa inna kulla wahidin yashtahi ma fi yadayh. Pokoknya makanan sudah ada di hadapan, jikalau engkau tidak diberi Allah Ta'ala wibawa, niscaya kucing wani memaraki. Itu aja bahasa secara ringkasnya maknanya. Lalu Allah maulahkan oleh ikam tadi mata manceleng, muntungnya artinya banyaring, nah itu tadi walaupun rahatan sumbahyang. Rahatan sumbahyang, kucing nak makan iwak, lalu membaca Fatihah manyaring. Nah, kucingnya meluncat. Nah, itu tadi. Itu tadi. Nah, Allah maulahkan itu nikmat jua ya sidin tadi. Wa la ukhidha minka kullu ma hassalta minal ghidha fa inna kulla wahidin yashtahi ma fi yadayhi fa tahtaju ila da'iyatin fi daf'ihi wa muqatalati wa ida'atil ghadab alladhi tatba'u kulla ma yudadduka. Thumma hadha yakfika idh syahwatul ghadab la yad'uwani illa ila ma yadurru wa yanfa' fil hal. Wa ma fil makhluqati fihi illa hadhihi irada. Faqala ta'ala fi iradan ukhra musakharatan tahta isyatil aqli mu'arrifi lil awaqib kama khalaqa syahwatal ghadab musakharatan tahta iradatil hissil mudrik li hatil hadarah. Fatamma biha intifa'uka bil aqli. Idh kana mujarrad ma'rifah bi anna syahwata matalan tadurruka la yughnika fil ihtifal anna ma lam yakun kamil amal bi mujibil ma'rifah hadhihi irada afradat biha afradta, afradta atau ufridta an biha an barain ikraman li bani Adam wa ufridta, ufridta bi ma'rifatil awaqib. Qad sammayna hadhihi irada ba'ithan diniyan fassalna fi kitabis sabr tafsilan awfa min hadha. At-tarafus tsalits fi ni'amillahi ta'ala wa qudrah wa alatil harakah. Ini ada nikmat yang ketiga, masalah makanan, yaitu Allah menjadikan ulun kita ini ada kekuasaan dan ada alat untuk bergerak. I'lam annal hissa la yufidu illa al-idraka wal iradatu la ma'na laha illa al-mailu ila talab wal harab, wa hadha la kifayata fihi ma lam takun fi alati talab wal harab. Fa kam min maridin mushtaqin ila syai'in ba'idin anhu mudrikin lahu, walakin la yumkinu an yamshiya ilaihi li faqdi rijlihi, aw la yumkinu an yatanawwalahu li faqdi yadihi, aw li falajin kifa wa khadarin lamah fihima. Fala budda min alatin lil harakah wa qudrah fi tilkal alat al harakah litakun harakah muqtadha syahwah talaban wa muqtadha karahiyah haraban. Situ jar Allah Subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu bika min hali an nas'aluka, ya Allah, nas'aluka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, at-taubah wal maghfirah, taufiq wal hidayah wal istiqamah, husnul khatimah fi khairin wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka udhunan wa'iyah wa qalban aqula wa ilman la yunsa wa naf'a bidzalika fid dunya wal akhirah fi lutfin wa afiyah. Amin. Wa sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.